díomh go léir chuirde chuna sa tá mar as arís cosúla an bhí stearnach a rinne mé Tám chun 6 vlog de a héalaíon a bhascail garíis inniu dé mórt Tám mo bhrisise cásca agus Tám mo bhris ar feid gá seachtain rud a bhfuil ionach ach tá an cuid obair le déanamh agam más rud é gohfuil tú sa choláiste tagann tú nó más rud é go raibh tú sa choláiste tagann tú ag an aimseo an bhliain tá sé le semester dó den bhliain acadúil agus ag an aimseo den bhliain bíon go leor níl sé úsáilta cos úsáilta is update it's like díortha ma intim clúdá leid le céint tá dhéirí like níl fiú is gom an foglascoilga ar as breile Mana féidir leat a eáil nó a chlostal Tám brota tá slide anarm agus Tám just ag úsáid an leisceil sin le rá go bhfuil má incin sa smell Ok bog a raig Tá an cuid assignments le dhéanamh agam agus i nígé sin ar a hagam arás ó má bhrisise tá na assignments sin a chuirteach agus an sin in nígé sin tá gá scrúdú rang agam ach ceapá well ní lista gom cutting sais mór thóram generalta faoin like rud seo ach más rud é go bhfuil an rá agam idir scrúdú ranga agus scrúdú sais le linn tréimhse scrúdatha i chala scrúdatha olmhór well is got an like tá an tréimhse scrúdatha sin a got níl ní like scrúdú rang é taken tú an difriúcht like nulas go céim like dul codíneach an ach ra nó ag mé an scrúdú sa tréimhse scrúdatha ceapam mar na cín seo so right tá gá cína gom tá ceann ceann a bhádúil béarla agus like tá sé faoi leor like rinne mar Pride and Prejudice Jane Eyre Great Expectations ceapá más ruí gohfuil anágad agus ceapan go dúir sé seo aúpla cheann a físeán ach is even am a bheith ag léibh like tá canil i ggur léibh gom agus leabhar ach is fuil am na classics like it's just is fuil an Pride and Prejudice is fuil no ní má míad Arinos tá scrúdú rang agam ag ggur an bhádúil agus is scrúdú like literally tá sé i géirí go scríbhmuid like trí go céire leithnig é chathair essentially in orclaigh a bháin agus tuigim go rinne mé sin i ggur má tastas or test Jesus or test ach like just ní déanam éis sin inis agus tá sé códifriúil ag scríb astí agus ag déanamh assignments faoi leabhar sa choláiste ná na cínar inimir san or test is ar level i bhád níos irde é agus rudí cosúla sin so just pin sa tánatá chun an ar agus freisin tá si ag chur it's chuige fangéid i ggur an ceann seo i ggur ar like grád omláin and then bhí chuige fangéid i ggur assignment eile like chuna suail sin fearálta mar tá an a chuid am agat an assignment sin a scríb agus a ascríb agus dréochtaí difriú le dhéanamh agus then tá just ag sí sa ggur or go le tréistad ar dhéanamh obviously i ggur an scrúd just chun sé sur mé Arinos an scrúdú rang eile ná ceann i má bhádúil statisticí so Tám an nervhíiseach faoin ceann sin chun an ar agus níl am taréis aonsáid ar dhéanamh godí seo ach ag rá sin níl like just níl aon tro agam chun dul-isteacha i ggur an scrúdú like níl clúdá leid agam céáta dul céin rudí le stad air mar is leictar difriúil atá agam an semester seo ná mar bhí agam an semester scáta nó an bhliain siáta so is leictar omláin nua well bhí si goin
i ggur modúil eile ach ní ggur statisticí ar aonos Tám an éis i ggur sin ach ag an nóméid Tám faoi stras faoi bhrú mar níos lua bhís ag obair ar research proposal a bhfuil arm dhéanamh Tá an topic anna simú dom féin go pásanta mar rounding mé an topic seo so Tom ag déanamh é faoi rud darbhanam parasocial relationships agus chun é a chur i termí simplí focail simplí is stadéir agus taida é ar na sais cadrih agus attachments a déanaan daoine le charactéirí ó leabhar cos projecting here agus like an slíana athraíonn sé nó a bíon ein soort difriocht ó sin ar na cinna a déanaan daoine óige ó ís 8 go feicigh. Thug sé sin le cuaig nó méid dom just chun an ábhart sinna a rádíh ach ar aonos sin cadú méid obair ag an nóméid tá sé anna simú ach just tá lán le dul an tú agus just níor thosaigh mé lua go leor agus de an ná bíam go maith ag tosú rudaí go lua agus ag aigrú gacrad onas go mbeadh go leor am agam rudí dhéanamh agus onas nach mbeadh mé faoi bhrú agus stras mar bhfuilm inis ach chuir mé ar méar áda é ceapam agus just well cumála sin ní raibh na rangan ar siúil bhí whole rud lei sin ach níl an lucht omláin armsa okay ar nos sin é an plán don seachtain chuirn focail si seo cad a fáim mé gramatha go seo cad a bíam gramatha air so tá béarla i mo cheann tá gaeilge i mo cheann agus ó scóil tuis go raibh ag labhairt gaeilge ar scóil agus más rud ag raibh ag foghlaim teanga eile cosúla Gearmánis bhís ag déanamh gaeilge go Gearmánis go béarla nó béarla like tuigeann tú right más rud go drastal tú ar pobl scóil lán gaeilech nó choláisteach rud ag an cosúla sin tuigeach tú so sin chud is oibríonn sé agus mar sin i mo cheann tá like gaeilge agus Gearmánis ceangailta agus is tanga an chosúlaid i mo thorm agus mar sin tá focail gur ládrán i mo cheann agus then tá laziness and then tá lustig sin focail i ggur lazy i Gearmánis ceapam beidir goil mí cheart ach ar nos like cadú tú gléir fao Stephanie cadú as i grá literally cairde as i grá oh yeah Tom an lazy ag an nóid níl is gom no it's I was about to say ládrán ag ríis like girl like actually níl is gom cairde as i gurí rá leis an focail lazy so ag bug aráig don seachtain an plán ná na ruirí sin all déanta tá plán agam bhuaile lena gcalíní ar de hína mar tá mo chara Rosie arás ón fólin tá sé ar bhris leor well bhris cosca cumá ach forúní fáin siach like 3 lá nó 4 lá so támuid chun bhuaile léihí ar de hína agus mo chara eile darbhadam eile ar an ina agus chumála sin then Tom ag obair oh actually just swinning me air cuimhning me air run mé darmid ar an so ar an degan á obriam an deir seachtain amán so an sahar nach danach ach an seachtain seo tuisgúil sé an cosc tá an danach séirgum ó obair so mars cosc danach é chuna sa deir fáil sin is gom ach so tá ag obair an lún seachas an danach so níl amach ag obair ar an saharin and then tá an danach go gom le cabla a chláán so sto go gombeoh sé sin das béle das like un of day ní félum cocorál so like un of day ach yeah sin an plan ar nóta eile iad seo okay like tá ag dul I dahí arthú agus tá si kind ceir go leor ach
just ní héagam chuna sa caiin daoine iad agus feicid siad comá arthú agus just like ní obríonn siidir like mar tá grúig róchaach chuir sin so just like feicim Níos gom ag bhís chun iad a thugann amach ag ggur an clip show and then I was like, you know what, fuck it, I don't care. Ar éos rud eile bhí rá ag leir fao a grúig chaig mé á ggheartha cos tá sé híos chuig mo like bon mo grim like mahón chaig mé á ggheartha agus tá sé cótánaí agus mí chláán túil chun an iarnará agus tíram so chaig mé é á ggheartha tá costas €50 €50 ag ggur wash cut and blow dry in áire is scolára mé but like brisin sé mo crí ag cob €50 literal trim like is pinstone mé mar tomtaréis garrán faoin costas don grúgadúir fá like na cheir lá for mé má cé costasí a bhí sé agus taréis garrán chuig like de daoine a ríis just le riam fá an méid am sin like 8 nó méid ag leirt Cadhfuil tú gra dúna bhil ok Tom go in imachtanis Tásúla gom go muinfach muinfiach clúdálaid sibh sultas an físeán seo ban tanmhas ag éisteach lom ag leirt as mahón mars gná leabhar mé libh is stoca a mórach feic muid ar Tom chun imacht cos ag chaig mé mo bhéile a gúna grámór a chuirte agus feic mé sibh agus le roiig mé libh mórach le Fingers crossed for today. Today we're going to do good driving, not bad driving. Díomh a chuirde dé cédín atá ananiu agus Tá éis cupán ta aanamh them féin chun an inará cupán a bearlam is evenlum cupán agus like mugs níos go an bhfuil focail Gaeilge gur mugs ach just is evenlum cupán tá cín trí Gaeilge gom tá cean amháin a gom a dearin birthday queen le agus an cean seo cean Star Wars an cean seo chun an inarán níl am tréis na scanán Star Wars eáil chunig mé ceapam cean amháindómh ach sin méid ach ceapam go nóidh siad lom ach just níor chuig mé seachtain Tá mar bhail de go leor fandoms mar deirfá agus seo cean eile caiig mé am a chuirteachchan chun bheitpórtach ar nos Tá cupán taréig go gom agus Tom chun thosnú ag léomh me leabhar Tom like dúr chuige lehannig seachchan sinníach Tom chun leir faoi seo go na méid so ar maidin dairg mé agus for mé gléisteach vís mar nu Tom chun sais festas das a chur agus beidir pieces midú níl midú ach tá like gel fiara an bhfuil sé fearra ar Molly ceandómh caiid mé sais folklór chur le chéile ag ggur focail Gaeilge ach so for mé réig agus an sin bhíos ag síos chun písa ebre á déanta ach níor sé sin cóionach bhíos sais i gá agna agus just i bunk san áta Tom i má research proposal ag ggur an choláiste
agus bhí ceirg tasáilm, so déach ma athair agus tám chun asmuointí agus you know, céir é focail advice? Colóra? No, a cóirla. Cóirla? Yeah, a cóirla. A úsáid agus éisteacht leis. agus táúpla ruí le déanamh agam leis agus cai mé bogad timppla ach. Tá plán agam inis chun bog a raig mar bhíos 6 mar derm ibunk agus kinda istad. So nílam chuna sin éanamh nacht chun an rá tám ro leisciúil. Leisciúil sin focail a bhí a géirí álané. Actually, literally dúirt mé an focail leisciúil. No, dúirt mé leiscéal. Agus sin cosú leis an focail leisciúil agus fós ní as an focail ceart á. Rinne mé sin ar maidin bhí obair ar fá písa ach chunar an arráníar se ar fada mar dair mé ro déanaach ar maidin. Dair mé le an leabhar seocht agus an sin dá mééis labba ar ma fón an bhfuil ina ar aonanna mar nílína arm ar fá le leabhar clic. An sin níor airig mé amach as an labba gotí le an écla. Arénos níos sin tábhachtach ach Tá me léir leat faoi má lá so tá tú gan éiste. An sin an plán a bhí gin ó a réir ag bhfuirniu ná dul ag tomád. So tá cargam fós níl má taistis tománathe gom ach tám ag déanamh plata so aniu tomán mé seach ag an caiir le ahar san grifor agus an sin cúmar timppla bhí lona goin le uaim mar bhí si ar lón ó obair agus an sin tomán mé rásáile. Thug sé ancuim chun níarna rá mar tám fós ag fellm so tám thar bheith má. An rud ná ní ra a géirí dul chun tomát rilí mar an gá ó rih seo chuig mé bhí is ag gul leríicnig sé igul bhí is ag cuioine. So obviously ní ra a géirí dul aríis ach bhí inniu an bhá. Ní ra sa cuioine ar churbe sa sin ionach maithú Stephanie má an cholín agus tomán méid isteach agus amach gomáí ar bhach 6 tú bhána gom ag tochtháile agus beagnach chur mé muid go léir isteach sa dit bu sin ceach leor cos ní actually chuig mar isteach so yeah sin cad a thuir leniu agus inis mar Doris Tom chun leir seo léh so an leir seo ná Never Let Me Go ó Tom chun an tanam seo a rá go chomlan mé cheart ach Tom chun trúla buintás. Kazu Ishiguro for mé an leir seo I siopa dar láh is evenlam siopi dar láha. So forras an cean agus tomtrééis an chud a chluint faoin leir seo ach ní riomh le mé leir ón úidir seo ach comáile sin Tom chun an iarnará ag an am seo ní rilí bíam ag léomh leabhar cosúlaid seo so is socha gur é anáis genre Tus gon go focail Gaeilge ar genre tá sé imhasmintin ach an genre den ce seo 6 like contemporary fiction a focail eile ar I méarlach tá sé imhas me go má I mín má incin gotí like locht iníag a bheith tomát fiú agus méid tomát I mín sé go locht. Arénos is leabhar é faoi chláis a nó dearann sé gur leabhar é faoi chláiste. Well, deir sé scoil agus deir sé go leiríonn sé faoi 6 childhood an príomh character. Childhood dis go like an focail agur sin comach tá just imás mian. Caiid mé like leabhar ochar aanamh ochar leabhar aanamh. Arénos níl amach chuige leithna isteach ach níl sé 6 an vibe a bhí a géirí ceapas go raibh sé chuna bheith faoin goláiste seachas an scoil agus nílam really géirí le faoi páistí, you know? No thanks. Forras céirde an focail tána vlogs seo go léir just mé grá céirde an focail gur sin I chuilm an focail gur sin #being real. Arénos Tom chun má té ó mar tá sé chun dul for. Leir mé libh a mór níl planagam I ggur mór mar Doris Hannah Tá ag buúla le an chalíní ar de hína so is so go bhfuil mór chun bheith lá eibéis mar tá an le duine gom so feic mé si go mór fun.
Tá Súla gom go sib sin níos fearr ná bhfuil am ag an nóméid. Tám ag stracalt ag an nóméid. Tám ag irí mo chud ebre dhéanamh ar mar research proposal agus mar bhí saráné na astruúáin dhéanamh. Thosaigh mé ar agus tá beag nach críocnatha an písa bhíos ag irí bheith daonnta inniu ach just níl mé irí dhéanamh na heile Tám críocnatha. Ach caiig mé á daonnta nu mar tá ag bula le na gcalíní amórach agus an sin tá ag obair dé sahar next day. Oh well actually Tám ásta dénach ach is socha nach mbeoch go leor obair daonnta an lá sin mar sé osc ceapan go dúras é sin níos lua ach yeah so is socha ní dheoigh mé aon obair daonnta an lá sin. So mar sin tá ag irí é á daonnta níis ach just níl mé irí like just no it's Rodacker. I'm just a girl. Tom actually just being so dramatic. Níl sé Rodacker sin. Dúr chunne mé na gá taimí eile just caiim mé taim amháin eile dhéanamh. Ba thosaigh mé lear nua. Ach níl sé lom inis tá sé ar my Kindle. Tá sé híos i mo heomar lapa ach is leabhar ionach é. Is even am mé. An title atá ar ná None of This is Serious ó Caith Asifka? Nílas gom ach tá sé choíntaach. Tá sé bunathe ar chalín a bhfuil dúir go críicnú an choláiste agus tá chairde go léir críicnú an choláiste agus de bhór an garchéim tithe a bhfuil ag tuairliúin ar ag an nóméid. Tá na phrasanna róord i ggur daoine agus just tá si dochrata déir agus mar sin tá anchuid de a chuirde ag an bhfuil sé ag eisimircha ceapan go sé ag eisimircha so tá siad ag boga go dtí like an Austrráil an bhreatain an bhreatain? An bhfuil sé an bhreatain nó Sasna? Comála sin tháirla rud éigean bhí like crack sa spéir agus nílis go an céin sort genre a bhfuil an leabhar seo ach just tháirla rud agus tá an down ar fád ag Fáilte intin faoi. Tá ag léamh faoi an chalín seo agus a smaointí nar atá gachar ag toirliú agus a smaointí faoi a héal í féin sais tahaí I post dúirigh suas sin níl ag déanamh chuirsís ceartar ach simú. Tám idirach just ag irí aon rud eile seachas má research proposal dhéanamh ag an nóméid seo so sinna fá tá ag leirlib. So ba chuirdm dul déanana mé písa ebra just caiig mé an téime seo eile dhéanamh. This is me convincing myself. Caiig mé téime amháin eile dhéanamh doniu and then is so go sin galore ag bhór an písa seo rénos le roiig mé live. Is tócha mórach rih I míam chun bula le na gcalíní. Leann. So áidir bre sé lam gur rinn mé dermad ar mic agus comma. Is té hína aonniu agus níos lua sa lábhí ag déanamh obair agus mars féidir le eáil tom réig le dolanis agus dul amach le bula le na gcalíní chun dhéanaar das bheitgain agus deoch beag a bheitgain. So seán smidú go léir is even am ag déanam smidú. So slé agus tá sé có at mar níl mu spéiclíar mar tá contactarm.
coat agus cumála sin tá má chola so tá spáinnig mé díobh ribh imiam leis an seacéid agus an mála mar caiig mé rah dhéanamh idir na gá seacéid atá gom agus cai mé mála aimimsú agus cai mé imacht glua so tá an brustú nos feici sib an feis ag an písa agus an sin beag mé le gcalíní. We're kind of doing let's get leor agus hog eile some steaky grain adom how gourd might be my new thing girls I may actually yeah well I have my contacts up so it's careful feck my shift agus wood gorgeous roses here anseo Anna's anseo Leann anseo so come on in call job as you can see you're listing the angles for anything but I have my Diet Coke as per use and we have you pay that mace wash on with the colleague we have coffee and coffee because Rosie takes them on and it's an eile. So iniu day denach agus sean cosc iniu agus táid go léir tá clán go léir anseo má gur thar má gur fór agus má uaim agus táid ar síisteach chuig an bhaile chun bhúla le cúpla donna chláán agus inné bhís ag obair ceapan gur an úsáta déirnach a rinne mé ná agus mé lena gcalíní soca déhína ihe déhína so inige sin just cú mé bháile agus bhí obair gom an láidir gion mar dúirs hana so níhearan mé aon sláis ústáit an bhá sin mar bhís ag obair an leirfad agus san sin rinn mé dermid ar hána mé bháile yeah mar dúirs nniu tá ag dul isteach sa chathair agus inige sin ceapan go mar ag taachtar a bháile chun just tróna chill a bheith goin síos agus dinnéar das bheith goin agus seachlád agus scan an beidir so is stocha go gríoch nóidh mé an vlog seo a nocht níos déanaí mar tá mé obair mórach agus just mar tám trééis rá sa vlog seo tá a nóhan obair gom le dhéanamh so caiid mé díúir sin chun an léarna rá. Nos, tá go léir glánta agus cosc sanna díobh go léir chuna? Let's go. Okay. Slán!